Hola. Hoy vamos a ver cómo eliminar sonidos y vibraciones al tocar la pantalla en el Redmi Note 14 Pro Plus. Abrimos los ajustes, luego buscamos la pestaña Sonido y vibración aquí. Bajamos y aquí desmarcamos la respuesta táctil, luego abrimos ajustes adicionales y aquí desactivamos dos posiciones, sonidos de toques y también tonos del teclado de marcado. Y ya, es todo. Gracias por ver el vídeo, déjanos un like y suscríbenos. Hasta luego.